Wythnos diwetha, nath Carwyn Jones amlinellu blaenoriaethau Llywodraeth Cymru am y 5 mlynedd nesaf, gyda chynllun o'r enw Symud Cymru ymlaen. Ond beth yn union mae'r Blaid Lafur wedi addo wneud? O ran addysg a sgiliau, mae Carwyn Jones am fuddsoddi'n sylweddol mewn ysgolion, 100 miliwn o bunnoedd i wellai safonau a 2 biliwn i'w hailampio. Mae e hefyd am gynnig pecyn cymorth i fyfyrwyr prifysgol sy'n well na'r un sy'n cael ei gynnig yn Lloegr, parhau ddatblygu cwricwlwm newydd a chreu o leia 100,000 o brentisiaethau. Cyflwyno cronfa driniaeth newydd sydd wrth galon cynlluniau iechyd y Llywodraeth. Maen nhw am fuddsoddi mewn staff a hyfforddiant i ddenu mwy o feddygon a nyrsys ar draws y wlad, a mae yna bwyslais hefyd ar iechyd meddwl, gyda chefnogaeth a thriniaeth yn cael ei gwella. Pan mae Prif Weinidog Cymru yn dweud i fod e am symud Cymru ymlaen, mae'n golygu hynny'n llythrennol. Mae am ddarparu ffordd linearu, Relief Roads, ar gyfer yr M4, ac mi fydd Cymru yn gwibio mewn i'r 11 ganrif ar 20 gyda 2 system fetro newydd, Metro Gogledd Cymru a Metro De Cymru. Mae cynlluniau eraill y Llywodraeth Lafur yn cynnwys darparu 20,000 o gartrefi fforddiadwy ychwanegol, gan gynnwys 6,000 o gartrefi drwy'r cynllun cymorth i brynu, cynnig band eang, broadband, cyflym a dibynadwy i bob tŷ yng Nghymru, a pharhau weithio tuag at sicrhau miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Ond beth oedd ymateb y pleidiau eraill yng Nghymru? Bod y ceidwadwyr yn dweud bod hi'n anodd anghytuno â'r cynlluniau, wnaethon nhw bwysleisio methiant y Blaid Lafur yn y gorffennol, sydd, yn ôl nhw, wedi gadael y wlad yn blotach ac yn llai hafal. Ac yn ôl Plaid Cymru, mae'n rhaglen ddiflach sy'n dangos diffyg dyfeisgarwch ar ran Carwyn Jones a'i blaid. Ond yn ôl Carwyn Jones, mae'n gynllun fydd yn adeiladu Cymru fwy hyderus, fwy cyfartal, fwy medrus a mwy cadarn.